Gyda chymorth Busnes Cymru, sefydlwyd Laserwire Solutions gan Paul Taylor. Gwneithurwyr yn defnyddio peirianwaith laser yw Laserwire Solutions. Yn allforio ledled y byd, mae cwsmeriaid yn defnyddio peiriannau laser mwyn dileu'r defnydd ynysu o wifrau tenau iawn sy'n mynd mewn i ddyfeisiau meddygol. Gall geisio crafu'r defnydd ynysu ddifrodi'r wifren yn y pen draw. Mae Laserwire Solutions yn defnyddio laser mwyn cael gwared ar ynysiad i union lle mae angen iddo fod, fel bod cysylltiadau trydanol yn medru cael ei gwneud yn ofalus iawn. Daeth Paul Taylor yn ymwybodol o Busnes Cymru pan oedd e'n gweithio mewn swyddi blaenorol yn Ne Cymru. Sylwodd ei bod nhw'n ffordd dda i'w gynorthwyo i ddechrau busnes. Pan gychwynnodd y busnes, roedd Paul yn gorfod cyflawni holl swyddogaethau'r busnes, o ddilynio ac adeiladu'r peiriannau i'r gwerthu. Ond gyda chymorth Busnes Cymru, cafodd ychydig o fuddsoddiad a llwyddodd i ddatblygu'r busnes yn eitha cyflym. Ers 2012, mae'r busnes wedi bod yn dyblu bob blwyddyn. Mae Busnes Cymru wedi rhoi'r cyfle i Paul weithio gydag arbenigwyr, ac mae hyn wedi bod y gymorth mawr gyda pholisïau adnoddau dynol a chael tystysgrif ISO 9001. Business Wales should be like the first stop for anybody thinking of starting a business in Wales. There's such a wide range of support they can offer you. Anyone who's starting a business, you want to start with Business Wales.